Assalamualaikum Bunda semua di rumah. Selamat siang. Hari ini saya mau membagikan video mengenai anak saya. Kebetulan ini bukan kebetulan ya. Ini Edwin lagi sakit, batuk pilek, terus agak anget, tapi angetnya itu di kepala. Terus saya saat itu googling ya, tapi kalau panas hanya di kepala itu nggak apa-apa, banyak, jangan terlalu khawatir begitu, karena kerja otak kan lebih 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 berat, dan kulit kepala bayi kan masih tipis jadi sering panas. Nah, awalnya saya juga nggak khawatir, tapi ternyata badannya juga panas, suhunya kemarin 37,7. Saya juga sempat khawatir ya, terus pengen ke dokter anak sebenarnya, cuma kebetulan tadi saya WhatsApp dokternya lagi libur begitu. Yang dokter yang deket rumah, belum berani yang jauh karena kan masih bayi juga, kena angin, dia juga agak nggak enak badan si Edwinnya. Lalu ini saya berbagi tips aja sederhana, tips ringan yang mungkin menjadi pertolongan pertama untuk ibu-ibu di rumah, untuk bunda di rumah kalau bayinya lagi batuk pilek dan panas ya. Kalau misalkan malam gitu kan, mendadak gitu, jadi nggak ada dokter anak yang buka ataupun klinik. Kalau klinik sih ada sih buka, cuman kan untuk pertolongan pertama di sini ya, saya tegaskan untuk pertolongan pertama. Oke. Yang paling penting bunda, kalau anak demam itu jangan sampai dikasih baju panjang ya, terus jangan diselimuti yang tebal, karena suhunya itu bayi dengan orang dewasa itu berbeda. Cukup diginikan aja, tapi jangan sampai kena AC atau kipas ya bunda. Nah, terus kalau memang pengen ngasih selimut, itu selimutnya yang tipis banget, bajunya juga ya jangan yang tebal-tebal. Oke, yang pertama ini Edwin ini saya kasih baby fever. Ini boleh dikasih baby fever, boleh dikasih ini kemarin itu apa ya sejenisnya baby fever ini, pokoknya saya lupa. Nah, ini ditempel di sini di dahinya dia. Terus untuk pencegahan dia batuk, dan pilek, saya pakai ini Transpulmin ini. Ini udah penyok-penyok ya bungkusnya, memang sering ini. Nah, kebetulan beberapa hari ini saya tuh lupa nggak ngasih ini gitu. Ini Transpulmin kita kasihkan, satu ini buka sedikit aja segini ya, atau lebih boleh lah nggak apa-apa, cuman ya jangan banyak-banyak ya. Ini kita kasih di dadanya, kasih dadanya anak, di dada, terus di leher, di leher di sini, terus sama di punggung. Nanti kita miringkan, terus dikasih di punggung. Boleh dicampur, itu yang pertama ya, Transpulmin. Ini Transpulmin di apotek adalah ya. Terus yang kedua itu, yang ketiga itu ini minyak telon. Ini caranya bisa dicampur dengan Transpulmin tadi, dioles-oles di dada, di mana ini, leher, terus di punggung. Terus sambil kita begini, kita kasihkan di ujung tangan aja. Terus kita oles-oles begini. Nah, jangan biar ini bayi biar hidup aja. Nah, biar segeran gitu ya, jangan ditemplokin ya bunda ya, cuma diginiin aja. Tangannya ngambang nih, tangannya ngambang saya kan nggak mepet ini ya. Ini udah gini aja. Nah gitu secara rutin. Terus jangan lupa kita selalu cek suhu tubuhnya bayi kita pakai termometer. Terus lebih akuratnya bunda, ini kan saya pengalaman pertama punya anak ya. Pertama itu saya kasih di sini, dia tuh di kepala itu 38. Terus ternyata yang paling bener itu bisa dimasukkan ini di ketiak gini, di ketiak. Yang paling akurat itu di ketiak.
ya, di ketiak dan di duburnya anak gitu biar. Nah, ini kan di dubur kan nggak mungkin ya, ini dia pakai pampers lagi kan nggak mungkin. Ini saya coba lewat ketiaknya. Kita masukin di sini aja bentar. Bentar sayang. Oke. Kita tunggu beberapa sampai nanti bunyi titit gitu. A few moments later. Nah, udah terdengar? 36. 36 normalnya anak kan sekitar ini normal ya Bunda ya. Cuma tadi 34 sih awal saya ngecek, dari itu 34 sempat turun terus ini naik lagi 36. Yang penting kalau lebih dari 38 langsung kita bawa ke dokter aja atau ke klinik terdekat dari rumah untuk pertolongan pertama. Oke, sekian dulu tips kecil-kecilan dari Edwin Moms. Semoga menginspirasi Bunda semua dan semoga bermanfaat tips kecil ini. Jangan lupa tetap sediakan obat-obatan untuk anak kita untuk pertolongan pertama mereka. Jaga selalu kesehatan, semoga bayi kita semua sehat. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.